Tere õhtust kõigile vaatajatele siit imeilusast Tallinna stuudiost. Meie linnateemadeks on täna raudteeühenduse loomine linna ümbritsevate valdadega. Kaitseme Tallinna unikaalset loodust, kuid teemasid on meil veel teisigi kohe kõigest pikemalt. Tallinn ja ümberkaudsed omavalitsused leppisid täna kokku, et transpordiprobleeme linna ja valdade vahel lahendab ringraudtee. Samas on see ka hea võimalus suunata kaubarongid Tallinna südalinnast välja. Keset Tallinna linna on mõned sellised kõledad kaubarongide raudteelõigud, nagu näiteks siin Kalamaja ja Pelgulinna vahel, mis muide oli päris sobilik Teneti mängufilmi võteteks, kuid kaasaegset linnaruumi see kindlasti ei meenuta. Varsti avaneb võimalus sellele paigale uus funktsioon luua. Vähemalt oleme sammu võrra lähemal. Nimelt Tallinna linn, ümberkaudsed omavalitsused ja mitmed ettevõtted kavandavad ühendada Paldiski raudteetrassi Tallinnast idapoole jäävate lõikudega nii, et kaubarongid ohtlike veostega ei läbiks tulevikus enam Tallinna linna. Peale selle saaksid ringraute valmimisel ka inimesed hakata reisima rongiga Tallinna ja naaber omavalitsuste vahet. Juba praegu 30% liikluskoormusest Tallinna tänavates tuleb väljaspoolt Tallinna haldusterritooriumi. Lisaks autotranspordile on kindlasti rööbastransport kiirem, optimaalsem ja mugavam. See loob täiesti uued võimalused. Tänase seisuga on ringraute projekt saadetud valitsusele riigi eriplaneeringu algatamiseks, millega saab paika raudteelõigu lõplik trassi variant ja selgitatakse välja sellega kaasnevad sotsiaalmajanduslikud ja keskkonnamõjud. Kui raudteelõigu valmimisel kaubaveod ühel päeval linnast välja suunatakse, on võimalik Kopli kaubajaama asemele luua ehk roheala koos kergliiklusteega ning Ülemiste kaubajaam näiteks ühendada Rail Balticu reisiterminaliga. Nii nagu Ülemiste Cities on asendunud siis selline tööstuslik tüherma kaasaegse linnaruumiga, siis tegelikult ega see teispool raudteed olev ala ei ole kuidagi pidi halvem, et ta on võib-olla peegelpilt Ülemiste Cityst, võib-olla veidike teiste funksioonidega. Täna tõenäoliselt sellest on veel natuke vara rääkida, sest ainult eriplaneering võtab 7 aastat aega, võib-olla rohkem. Rääkime ta sellest, et ringraudteed tuleb ka veel projekteerida ja ka ehitada. Ilmselt ehitama hakatakse ringraudteed alles 8 või 9 aasta pärast. Tallinna linnavalitsus on valmis 3,4 miljoni eurost riigi eriplaneeringut kaasrahastama 675 000 euro ulatuses. Tarbijakaitsesse jõuab aina enam vaidlusi, mis on seotud sõiduki parkimisest tulenevate erimeelsustega ja vastavate trahvide hilisema sissenõudmisega. Tarbijakaitseamet julgustab inimesi oma õiguste eest seisma. Tarbijakaitse ja tehnilise järelvalve amet tegeleb sel aastal tavalisest suurema arvu parkimisvaidlustega. Pöördumiste sageduselt on tegemist juba 4. kohal oleva probleemiga. Viimasel perioodil on tarbijavaidluste komisjoni lauale jõudnud ka palju selliseid avaldusi, mis on aegunud, mille puhul on tarbijavaidluste komisjon leidnud, et nõude esitamiseks polegi enam alus, sest möödas on juba 10 aastat. Parkimise trahvi nõue aegub üldjuhul 3 aastaga ja vanem nõue enam kohtukülbulik pole. Aegunud nõude täitmisest võib keelduda ning vaidluse korral saab seda põhjendada aegumisega. Paraku ei ole ka leppetrahvide määramine igakord objektiivne. Kahetsusväärselt on ka juhtumeid, kus tarbija on omapoolsed kohustused täitnud ja talle ongi leppetrahv määratud ekslikult. Lumerohkel talvel on meil olnud ka selliseid vaidlusi, kus tõesti parkimistähised, parkimisjooned, parkimismärgid on olnud ka paksu lumekorra all ja vaatamata sellele on tarbijale tehtud maksimum määras trahvi. Sellises olukorras on ka komisjon leidnud, et alati ei ole selline lähenemine mõistlik. Loomulikult jõuab komisjoniga vaidlusi, kus inimesed ise tähelepanematud on olnud. Näiteks on registreeritud parkima vale auto, parkimiskelle valesti kasutatud või tehtud mõni kirjaviga ning pole oodatud parkimise kinnitust. Te ei olete kunagi parkimistrahvi saanud? Olen. See oli ammu ja Viru keskuse juures. Ma vaidlustasin sellepärast, et ma olin saatnud valesti selle teate, aga ma ei olnud ära oodanud seda tagasi sõnumit, et see oli minu viga. Aga mis siis sai? Ma pidin ikkagi selle trahvi maksma. Täis summas siis? Jah. Olen aga väga ammu. Oli õigustatud trahv? Ma arvan küll, jah. Oli kiire. Suurne on vaidlus olnud, ma panin vale numbri, tähendab B asemel kirjutasin tähe A.
ja siis ma esitasin nagu valve, et noh, et ma olen nüüd näpu vea ja siis alandati 30 pealt 5 peale. Et noh, tuldi vastu. Tarbijakaitseamet julgustab inimesi oma õiguste eest seisma ja vajadusel ka abisaamiseks tarbijavaidluste komisjoni poole pöörduma. Kuid tähelepanelik tuleb autot parkima pannes olla ka ise. Tallinn algatas Astangu ja Kakumäe kaitsealade moodustamise. Mõlemad alad on oma looduskoosluste ja kaitsealuste liikide poolest Tallinnas unikaalsed. Kakumäe poolsaare põhja- ja keskosas asuvas Kakumäe metsast leiti eelmisel aastal looduskaitsealuse kanakullipesa. Lähimal vaatlusel tuvastati metsas ka hulgaliselt väärtuslikke taimeliike, mis kõik annab põhjust algatada Kakumäe metsa kaitseala moodustamine. Seal on väärtuslikud need samad metsakooslused, mis kohati näevad välja täiesti ürgilmelised, mis linna kontekstis on kindlasti midagi ootamatud. Kanakull pesitseb seal, alal on ka mitmeid ohustatud taimeliike, nagu näiteks Rootsi kukits, kelle peamised kasvukohad siia põhjarannikule ja ka Tallinnasse jäävadki. Kohalikud ise on igati kaitseala poolt, sest metsapiirkond on armastatud jalutuskoht. Kui palju kohaliku rahvas seal käib üldse? Või päris palju. Kui seal käia, siis tuleb inimesi kogu aeg vastu. Samas on metsaalaga magus paik, kuhu elumaja ehitada. Metsa sisse pea klindi äärele kerkiva eramu ehitamise peale ärkasid ka kohalikud elanikud ning tegid eelmisel aastal ettepaneku kogu mets kaitse alla võtta. Suuresti sai Kakumäe kaitseala moodustamine alguse just selles oma tee ja taamal asuva hoone ehitamisest. Valus on vaadata, kuidas järjest näritakse neid tükke sealt Kakumäe ümber vähemaks kogu aeg elamukruntideks. Et teisalt jälle seal on mõned eraomanikud, kes on ostnud sinna krundid varem, kus oli elamumaa. Ja neil on õigustatud ootus sinna ehitada. Juhul kui kohaliku kaitseala moodustamine läbi läheb, siis neid kinnistuid Kakumäel ja ka Astangu kaitsealal, millel juba detailplaneering kehtestatud ja ehitus lubagi olemas, ei puututa, lubab Tallinna abilinnapea Vladimir Svet. Kui aga detailplaneeringut või ehitusluba veel ei ole, on linnal võimalus piiranguid seada vastavalt looduslikele iseärasustele. Eestis oleme harjunud sellega, et hoiame oma loodust, oleme harjunud sellega, et looduskooslused on mitte vähem tähtsad kui eraomanike õigused oma krunte realiseerida ja seetõttu hakkame nüüd kaaluma, kuidas leida see õige tee ja õige tasakaal selleks, et looduskoosluste huvid ei oleks unustatud. Kakumäe ja Astangu piirkonna kaitseala võtmise dokumentidega saab tutvuda 1. juulis kuni 15. augustini. Abilinnapea lubas avalike arutelusid, et jõuda kompromissideni eri osapoolte vahel. Tallinna Ülikool alustas täna sisseastumiseks avalduste vastuvõttu. Tallinna Tehnikaülikooli soovib aga sel aastal tasuta õppima asuda rekordarv Ukraina tudengeid. Tallinna Ülikool alustas avalduste vastuvõttu samal päeval, kui oli lõpuaktus. Täna lõunaks avaldas soovi Tallinna Ülikooli astuda 150 õpilast. Eesti keeles on avatud 6 rakenduskõrghariduse, 31 bakalaureuse ja 43 magistriõppekava. Reeglina avalduste esitamine käib sisseastumissüsteemi SAIS kaudu, sais.ee, ja kandidaat esitab sinna oma elektroonse avalduse. Sel aastal esmakordselt me siis ütleme, et ka kõik digitaalsed dokumentid, mida SAIS ise välja ei paku, kõik lõpetamisega seotud andmed võib ka sinna üles laadida, nii et otseselt kandidaadil ülikooli vaja tulla ei ole. Lisaks eestikeelsetele õppekavadele saab Tallinna Ülikoolis kandideerida 6 bakalaureusele ja 15 magistriõppekavale, mille õppetöö toimub inglise keeles. Tänavu oli selles muudatusi. Ukrainlaste vastuvõtt võrreldes eelmise aastaga on olnud oluliselt suurem. Et kui eelmistel aastatel oleme ligikaudu 25-30 avaldust saanud, siis sel aastal 100 juurde nendele. Kuna päris palju Ukraina kandidaadid on juba Eestisse kohale jõudnud, siis me teeme neile keeletesti siin kohapeal. Tallinna Tehnikaülikool avas oma uksed sisseastujale aga juba selle aasta alguses. Eestikeelsesse osasse sisseastumine sõltub eelkõige matemaatika eksamist. Reedesel päeval peaksid saama teatavaks selle aasta riigieksamite tulemused ja suurem osa siis avaldustest, noh ütleme nüüd 50% avaldustest me ootame siis nüüd alates reedest järgmisest nädalast. Tublid matemaatika sooritajad on tihti lugu, tublid ka humanitaarvaldkonnas, siis eeldada, et nad kõik tehnikaülikooli tulevad, on noh, liiga suur unistus.
Ukrainlastel on ka TalTechis õppimine õppemaksuta. Tänavu on selleks soovi avaldanud 250 noort. Täna andis Tallinna linnapea üle Tallinna teenetemärgi Aino Pervikule, Ilja Nartovile, Tatjana Božoginale ja Ilja Lapidusele. Ühtlasi tunnustati tallinlasest sportlast Marja-Liisa Landari ja tema treenerit Sergei Matvijenkot saavutuste eest kurtide olümpiamängudel. See on ikka väga suur lugu pidamine linna poolt, et ma olen väga tänulik. Ma olen väga pikalt raamatuid kirjutanud ja neid on päris palju ka saanud ja lastele on meeldinud ja täiskasvanutele ka need, mis ma täiskasvanute jaoks olen kirjutanud. Täna sai Nurgakivi Arteri kvartal olümpiahotelli vastas. Sellest loodetakse kujundada uus linna süda. Kvartal kasutab uut kvaliteeti nii ligi null energia hoonete kui ka suurima jalgratta parklaga kogu Eestis. Siin on koos ju mitte ainult büroopinnad, vaid restoranid, spa, spordiklubi, park, katuseterrassid, korterid, üürikorterid. Ehk et ta on kindlasti hästi kompleksne ja hästi mitmekülgne ja seeläbi me ütleme ka, et siin on tulevastel töötajatel kindlasti võimalik hoida kokku oma igapäevast aega. Arteri eesmärgiks on saada kohtumispaigaks. Seepärast valmib siia ka uus linnaväljak ning park. Hoonetesse tuleb parem ventilatsioon ja Tallinna kõrgeim restoran, mis hakkab tegutsema 28. korrusel. Solarise keskuse raamatukogus oli täna suur pannkoogi tegu. Nii tähistati koos laste ja lastega Eesti raamatukogude aastat ja muidugi loeti koos raamatut suur koogi tegu. Raamatukogude aasta suve juhatas täna sisse üle Eesti toimuv laste pannkoogipäev suur suvine koogitegu. Tallinnas kogunesid endla lasteaia lapsed Solarise keskusesse, kus neile Antti Saare raamatust suur koogitegu retsepte ette loeti. Kas pannkoogi tegemine on nüüd peale tänast täiesti selge? Jaa, mulle meeldib pannkoogi teha ja see on ülani selge. Jaa. Mis siis täna meelde jäi? Et ettevaatlik tuleb olla, kui sa pannkooke viskad, siis võib hoopis minna midagi. Kas sa oled ennem pannkooke ise teinud ka? Olen teinud enda emmega. Lasteaia kasvataja sõnul on selliste ürituste korraldamine väga oluline, kuna avardab laste silmaringi ning lapsed ootavad neid alati pikki silmi. Mis raamatuid lastele meeldib, kui neile ette loetakse? Erinevaid. See käib niimoodi hooti, et mis parasjagu, aga me vahetame ka kord nädalas neid erinevaid raamatuid neile ja loeme ka vanu raamatuid. Praegu loeme Naksid Rälle näiteks, et neile väga meeldib. Tänase sündmusega said ühtlasi algusega suvised lugemisprogrammid, mille eesmärk on lapsi rohkem lugema innustada. Mõned raamatud meeldivad küll. Näiteks muinasjutu raamatud? Jaa, väga meeldivad. Tavaliselt loen vahepeal ja vahepeal täiesti iga päev. Väga tihti. Mis su lemmik raamat on? Mu lemmik raamat on kõik. Kõik raamatud? Jaa. Sarnaseid üritusi korraldab raamatukogu üks kord kuus ning need on muutumas üha populaarsemaks. Mõni laps ütleb kohe, et ta tahab kohe kaks juttu, aga meil on nagu küllaltki nagu tempokalt mõeldud, et nad ka muud teevad. Kas te nägite, kuidas nad kuulasid? Nii et lapsed, ka kes siis veel, kui mitte raamatukogud, neid ei suuna raamatute juurde. Enam kui 80 raamatukogu üle Eesti tähistasid suveväha ja algust ühise laste pannkoogipäevaga. Paljudes raamatukogudes on lastele suveks uhke programm, suvelugemine või muud põnevad ettevõtmised, kuhu lapsi oodatakse. Sellised olid Tallinna uudised täna. Ilusat õhtu jätku teile kõigile seitsmeste seltsis.